Vuelo a normalisa atrobe cu turistanan cu a keda pega y ta saliendo y otronan cu no por a biaha awor ta yegando. Asina Aruba Tourism Authority a duna di conoce, refiriendo na e retonan cu a atende den e fin di siman relaciona cu snowstorm, cu a afecta varios ciudad di Merca. Hopi aeropuerto a cera cu consecuencianan cu avionnan a keda pega pa algun dia na Aruba, mescos cu e turistanan. Desde diabierna caba e cancelacionnan a cuminsa drenta pa vuelonan di American Airlines, Southwest y United Airlines. Asina e retonan a bira mas grandi ora cu diasabra e situacion di tempo a empeora cu consecuencianan cu na aeropuerto di Aruba a cancela 10 diferente vuelo for di diferente destinacion den Merca. Diadomingo a cuminsa nota mehoracion y aunke United Airlines a cancela su vuelonan, toch American Airlines a cuminsa hiba pasaheronan Miami y desde eynan mira con ta sigui atende cu nan pa yega na nan destinacionnan. Mesun maneho Southwest Airlines tambe a aplica pa pasaheronan pega na Aruba. Asina mes e cancelacionnan riba diadomingo a inclui vuelonan di Sunwing, JetBlue, United, American Airlines y Southwest. Esun cu a opera normal riba diadomingo ta vuelonan pa Miami, Orlando, Atlanta, Boston, Toronto, Chicago y Charlotte. Bisa cu e weekend a bay basta trankil pa nos oficina. Considerando esey, mi ta asumi y papiando cu diferente hotelero cu cos a bay hopi trankil toch, aunke cu tin varios cancelacion di vuelo. Por esey kiermen cu tin hendenan cu no por a sali regresa na pais bek y tin hendenan al contrario cu no por a yega pa nan bishita aki na Aruba. Pues de facto, bon, no tin un overlap di esnan cu a yega y esnan cu tin ainda cu por a causa cu en berdad ora bo por tin escasedad na camber pa por acomoda tur hende. Nos no a haya nos confronta cu e situacion ey. Pues el a bay relativamente trankil y manera m'a bisa, mi ta kere hendenan cu ta contento cu nan por a goza di un par di dia mas na Aruba, na lugar di ta den situacion cu locual a sucede na Merca. For di dialuna, e situacion a normalisa y tur vuelo biniendo pa Aruba y esunnan saliendo for di Aruba a bay normal. E reto ta keda cu pasaheronan pega riba nos isla, pa cual algun aerolinea a evalua pa agrega un vuelo adicional pa por saca mas pasahero posibel pa hiba nan na nan destinacion. Na final no a logra, pero toch e situacion tabata manehabel y ta spera cu e situacion di turistanan cu a keda na Aruba pa motibo di mal tempo na Merca lo ta soluciona basta liher.